Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Rekan-rekan mahasiswa Universitas Terbuka dimanapun Anda berada, berjumpa kembali kita pada sesi 6 pada mata kuliah Teknik Karya Tulis Ilmiah. Dan pada sesi ini Anda akan belajar tentang penyusunan karya ilmiah untuk jurnal ilmiah. Rekan-rekan sekalian, pada sesi ini materi yang akan Anda pelajari adalah klasifikasi jurnal, pemilihan jurnal, penelusuran jurnal, prosedur penerbitan jurnal, hingga petunjuk penulisan jurnal ilmiah, etika penulisan dan pengiriman naskah, sampai nanti juga pada plagiarisme. Rekan-rekan sekalian, di akhir sesi diharapkan Anda semua mampu menulis karya ilmiah dengan mengikuti ketentuan-ketentuan dalam penulisan karya ilmiah yang benar. Rekan-rekan sekalian, saya mengingatkan pada sesi ini ada diskusi dan juga ada beberapa soal yang bisa Anda kerjakan. Oleh karena itu, saya berharap Anda tetap menjunjung tinggi nilai originalitas, pendapat dan pemahaman Anda sendiri dan menghindari untuk plagiarisme. Dan materi bisa Anda pelajari pada PMP, Teknik Penulisan Karya Ilmiah.